Bayap rok, haino hai tini topic wngkha tense no twiwi. Chwng jotono saimano tense ni kaitham types tongo, present tense, past tense tei future tense. Tini chwng swrwnglainai past tense bai tei future tense no twiwi basically. Hinkhe present tense no twi ang ageo no kaisa video swnamwi phaikha, norok muchung khe description box o link rijaknai, oro norok thangwi nai mano. Haiphano kok kwrwi tini present tense no bo ang o video o include khlai rinai eba khobwi rinai. Hinkhe chwng easy method bai no past tense bai future tense no chwng swrwnglaiya tini. Hinkhe phaidi past tense bai future tense no khlainani swkang chwng bo subject ni logi o bo verb no thepana nang, eba bo verb thepakha hinkhe perfect wng, obono kisa clear khaina wano. Tamni hinkhe tense no khaina thangkha hinkhe obo saimanani belai khe nangkugo. Person tongo tinta types, first person, second person tei third person. Oro person no wngkha subject, first person no tongo I bai we, second person no hwnkhe you, third person no hwnkhe he, she tei they. I wngkha singular, first person ni singular number, we hwnkhe plural number. Tamoni hwnkhe we, I hwnkhe ang, we mane chwng, chwng hintani ang bo aro khopjago. Amoni bagwi we wngkha plural. Singular hwnkhe kaisa, plural hwnkhe kwbangma. You, you hwnkhe English o nwng eba norokno bo hino. Hwnkhe third person hwnkhe he ba she. Chwla hwnkhe to he, chwng jotono saimano, bwrwi hwnkhe she, tei borok hwnkhe they. Hwnkhe I, we, ang, chwng. You, you, second person hwnkhe nwng, norok, tei third person hwnkhe bo, borok. Teisa haino hai repeat khai phio ang. Ang, chwng, nwng, norok, bo, borok. I, we, you, you, he ba she, tei they. Norok muitu narwkdi, I ni logi khe sob somoi am eba have achugo verb ni present form o hwnkhe. Past form o hwnkhe was eba had achugo. Jemon, I am Ravi, I have a book. Hwnkhe past form o hwnkhe, I was in the room, I had a car, obo hai rok. Hwnkhe subject plural hwnkhe sob somoi no am achukya phele, aro hwnkhe are eba have achugo. We am rok kunu dino phano wngwi maya. We was obo rok bo wngya. Hwnkhe we ni logi khe am ni jaga o are achuknai. Tamni hwnkhe omo plural ni bagwi. We are, we have, we were, we had obo hai rok. Hwnkhe you second person no hwnkhe khe obo second person o obo haino you are, you have, you were, you had obo hai achugo. You is rok kunu dino phano wngya. You was rok bo wngya. Hwnkhe past form o hwnkhe khe you was ni jaga o you were wngnai. You were hwnkhe correct. Jephuru phano tei kaisa muitu nadi, have, have wngkha present form, have ni past form hwnkha hwnkhe had. Have ni jaga had achugo. Hwnkhe third person, he, she, they. He ni jaga is achugo, she ni jaga bo is achugo, tei has achugo. They ni jaga khe are, is ni jaga are. Hwnkhe they ni logi have bo achugo. They have, they are. He is, she is, Ravi is, Ram is, Rahul has, Ravi has, obo hai. Past form o hwnkhe was eba had, is bai has ni jaga o, is ni hwnkhe was, has ni hwnkhe had, are ni hwnkhe were, have ni hwnkhe had. Norok muitu nadi, is, am, are hwnkhe verb ni present form tei was bai were hwnkha khe verb ni past form. Hwnkhe have, have hwnkhe present form, have ni jaga past form hwnkhe had achugo, obo muitu nadi bayap rok. Ang saimano beginners rok hwnkhe obono kisa confuse wngjaknai puila puila ni bagwi. Norok nangkha hwnkhe screenshot nawi khata rogo note khlaiwi twrwk twrwk swrwngwi mankha hwnkhe belai chanai hwnwi ang kha khlaio. Ul rogo teibo clear wngwi thangano. Hoitoba tabuk kisa confusion wngnai no abo. Hinkhe abono ang haino hai teisa tei kisa repeat khai phiyonai. First person o hinkhe I bai we, mane ang bai chwng. Second person o hinkhe you, you, nwng, norok. Hinkhe third person o hinkhe he ba she tei they. Ang, chwng, nwng, norok, bo, borok. Hinkhe phaidi tabuk tense ni bwkhak thanglai siwano. Hinkhe puilano present tense, chwng jotono saimano present tense no kaibrwi khe bak khlai mano. Present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense tei present perfect continuous tense. I go hwnkhe ang thango, obo hwnkhe present indefinite tense. I am going hwnkhe ang thangwi tongo, omo hwnkhe present continuous tense. Jephru phano verb ni logi ing thepajak hwnkhe abo khe continuous tense. Present continuous tense, jemon ang thangwi tongo, ang chawi tongo, ang phaiwi tongo, going, eating, sitting, bathing, running, omo hai words eba omo hai verb rok hwnkhe present continuous tense o tongo, verb ni logi ing tongnai. I have gone, ang thango. Jora kaisa romjak oboni, jemon ang daily phung ai kheno school thango. Ang phung ai kheno brush khlaio. Omo hai kaisa time bini maintain khlaijak. Omo bo present perfect tense o khobjago. Hwnkhe I have been going, ang thangwi tongo. Naidi chwng I am going o bo ang thangwi tongo no, I have been going o bo ang thangwi tongo. Hwnkhe I am going, ang thangwi tongo o jaga o hwnkha hwnkhe kunu time fix khaijak kwrwi. Sudu buphuru simi thang, bwswk jora thangnai, boro thangnai, obo hai kunu mention khaijak kwrwi. Hwnkhe I have been going, ang thangwi tongo. Obo hwnkha hwnkhe kaisa time fix khaijak hai. Jemon ang thangwi tongo, ang phungni simi thangmani, 6tani simi thangmani, tabukbo thangwi tongkho, continue je wngwi tongmani, amono hino present perfect continuous tense. Ang thangwi tongo. I have been going. Ang chawi tongo. Buphuru simi cha, phungni simi chawi tongmani, tabuk chawi tongo. Ang poriwi tongo. I have been reading. Hwnkhe ang phungni simi pori tongmani, tabukbo pori tongkho. Abo hai situation o hwnkha hwnkhe have been use khlaijago. Have been ni logi o hwnkhe verb bo ing wngwi thangnai. Jemon oro go verb, I hwnkhe subject, go hwnkha hwnkhe verb. Jemon go ni naidi gone bo wngwi thangkha tei going bo wngwi thangkha. Hwnkhe obo hai verb ni form ni list ang ready wano. Abo hai kilama verb tongo hajar hajar. Amo kaham khe clear khe swrwng mankha hwnkhe chini tense ni bagwi eba English sathani rogo chwng confusion rok hakchal wngwi thango. Hwnkhe present tense, jemon teisa haino hai sapi wano. I go hwnkhe ang thango, Bangla bai khe ami jai. I am going, ang thangwi tongo, ami jacchi. I have gone, ang thango, ami giyechi. I have been going, ang thangwi tongo, sorry, Bangla bai khe ami jacchi. Past tense o hwnkha hwnkhe lai thangjak jora. Jemon, I went, I was going, I had gone, I had been going. O went, was, had, obo jotono past tense ni verb ni past form. I went hwnkhe hwnkhe Kokborok bai ang thangmani. Jemon obo lai thangjak, ang ageo thangkha. Obo hai, I went hwnkhe ang thangmani. I was going, ang thangwi tongmani, mane ang aphuru thangwi tongmani. Kunu time mention khaijak kwrwi, phiyaba a jorao mane ang thangwi tongmani obo hai. I had gone, ang thang haimani. Obo hinkhe kunu kaisa jorani swkang, jemon ang phainai month o obo hai date ni swkang thangwi phaimani. Obo hai situation o hwnkha hwnkhe I had gone use khlaijago. I had been going, obo bo ang thangwi tongmani. Obo hwnkha khe kunu kaisa time fix khaijak obo hai ang a jorao thangwi tongmani. Example, ang thangnai month o Saturday o thangwi tongmani, mane a jorao bo thangwi tongmani. Obo hai situation o hwnkhe had been going use khlaijago. verb hwnkha hwnkhe had been o, had been jephuru use khlaijak aphuru verb go tongmani abo going wngwi thango. Hwnkhe Bangla bai hwnkha hwnkhe আমি গিয়েছিলাম, আমি যাচ্ছিলাম, আমি গিয়েছিলাম, আমি যাচ্ছিলাম। Tabuk future tense, future tense kaitor wngnai jora, wngnai jora o thangna hwnkhe chwng shall ba will jeba kaisa use khlaina nangnai. Hwnkhe tabuk modern English o shall ba will ni aswk difference nukjakya hai. Will bo shall ni jaga chwng use khlaio. Haiphano English ni je, English grammar ni je rule, proper rule baino chwng thanglainai. I shall go hwnkhe ang thangnai, buphuru thangnai, amoni kunu time fix kwrwi, just thangnai. Hwnkhe I shall be going, ang thangwi tongnai, buphuru simi thangnai, bwswk jora thangnai, omo mention khaijak kwrwi. Obo hai situation o I shall be going o. I shall have gone, ang thangjak wngnai. Oboni khe kaisa time fix khaijak hai, jemon phainai Thursday o hwnkha hwnkhe ang college o se thangjak wngnai, eba market o se thangjak wngnai. Obo hai situation o hwnkhe I shall have gone use khlaijago. I shall have been going, ang thangwi tongnai. Omo haino fix, kaisa nirdisto timetable swnamjak hai. Jemon ang thangwi tongnai, ang phainai month ni simi next month jora ang office o thangwi tongnai, eba college o thangwi tongnai, school o thangwi tongnai, eba phungni simi ang chawi tongnai sarik jora. Obo hai situation rogo I shall have been going use khlaijago. Bangla bai hinkhe I shall go, আমি যাব, আমি যেতে থাকবো, আমি গিয়ে থাকবো, আমি যেতে থাকবো। Hinkhe bayarok norokno kaisa suggest, o 12ta sentence no norok kaham khe muitu narwk mankha hinkhe tense ni kwbangma sentence norok saichung saichung no swnamwi mano. I go, I am going, I have gone, I have been going, present tense o. Past tense o hwnkhe I went, I was going, I had gone, I had been going, I shall go, I shall be going, I shall have gone, I shall have been going. Obono practice khlaidi bar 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 je manya sak. Hinkhe oro I hinkhe ang, tabuk chwng wngna thang hinkhe we, I o we ma thepanai chwng. We go hinkhe second line o hinkhe I am going ni jaga we are, am ni jaga o chwng sai mano, we plural wng thang phuru hinkhe khe are use khlaijago. Hinkhe we are going, we have gone, we have been going, we went, we were going, we had gone, we had been going, we shall go, we shall be going, we shall have gone, we shall have been going wngnai. Hinkhe obo hai teibo kubuni example ni bisingo nainai le nwng. I do hinkhe ang khlaio. I am doing, ang khlai tongo. I have done, ang khlaio. I have been doing, ang khlai tongo. I did, ang khlaimani eba ang khlaikha. I was doing, ang khai tongmani. I had done, ang khlaimani. I had been doing, ang khaiwi tongmani. Future tense hwnkha khe I shall do, ang khlainai. I shall be doing, ang khlai tongnai. I shall have done, ang khlainai. I shall have been doing, ang khlaino tongnai. Tomungno subject you tei play verb no chwng nahakha hinkhe sentence obo hai wngnai present tense o. You play, you are playing, you have played, you have been playing. Obo present tense, hinkhe past tense wngnai. You played, you were playing, you had played, you had been playing. Tei future tense wngnai. You will play, you will be playing, you will have played, you will have been playing. Khe bai borok omono tense belai simple se, present tense hwnkhe you play, you are playing, you have played, you have been playing. Jemon you play, present indefinite tense, you are playing, present continuous tense, playing. Jemon ing thepajak, verb ni logi ing, play ni logi playing, ing thepajak hwnkhe no obo continuous. You have played, present perfect tense. You have been playing, present perfect continuous tense. Obo hwnkhe kunu kaisa nirdisto somoi romjak. rom nirdisto somoini simi thwngwi tongo. Phiya ba abo paiya kho, continue choli tongo, obo hai ono you have been playing. You played, you were playing, you had played, you had been playing. You played hinkhe past indefinite tense, you were playing hinkhe past continuous tense, you had played hinkhe past perfect tense, you had been playing hinkhe past perfect continuous tense obo hai. The future tense of the you will play, you will be playing, you will have played, you will have been playing. Omo haino omo future ni, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Tei kaisa example, he no chwng subject o nawi, give no verb o use khlai khe obo haino sentence. He gives, he is giving, he has given, he has been giving, omo khe present tense o. Tei past tense o hwnkhe he gave, he was giving, he had given, he had been giving. Tei future tense o hwnkha khe he will give, he will be giving, he will have given, he will have been giving hinwi. Hwnkhe teisa haino haino phano present tense ni, he gives hwnkhe present indefinite tense, he is giving hwnkhe present continuous tense, he has given hwnkhe present perfect tense, he has been giving hwnkhe present perfect continuous tense. Khe tei babaisa phaiching subject, verb plus object. I sing a song. I hwnkhe subject, sing hwnkhe verb, a song hwnkha hwnkhe omo khe object. I sing a song. Hwnkhe ang jotono aswk saliya, norok video pause khlai phano naisidi. Hwnkhe oborok wngkha verb ni kaitham form, present, past tei past participle. Norok agi rogo porikhna ang kha khlaio. Go, went, gone, do, did, does, abo hai rok. Omo haino omo bo kaitham verb ni je form tongmani. Example, accept, accepted, accepted. Achieve, achieved, achieved. Aid, aided, aided. Admire, admired, admired. Admit, admitted, admitted. Adopt, adopted, adopted. Advise, advised, advised. Agree, agreed, agreed. Allow, allowed, allowed. Announce, announced, announced. Arise, arose, arisen. Awake, awoke, awoken. Be, was, been. Bear, bore, borne. Beat, beat, beaten. Become, became, become. Begin, begun, begun. Bend, bent, bent. Bet, bet, bet. Bite, bit, bitten. Obo hai rok. Hwnkhe ang kha khlaio norok.